So, as I said, people on Earth cannot remove implants. They're in a negatively impacted atmosphere. Everything that's ever been done to people, and animals since 65 million years ago, since the dinosaurs were made extinct, is still recorded in that atmosphere. And people have subconscious minds here. So it has to be done outside of that atmosphere, outside of that influence, out in the greater hue. คนบนโลกในเวลานี้ยังเอา implant ออกกันเองไม่ได้นะคะเพราะว่าเรายังอยู่ในสนามพลังงานที่เป็นลบของโลกที่มีการบันทึกเอาไว้ตั้งแต่สมัยทำสงครามกันระหว่างคนกับคนกับสัตว์นะคะและตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์สูญพันธุ์และคนเองยังมีจิตสำนึกที่เป็นลบอยู่เราเลยต้องมีการเอาออกที่นอกโลกกันนะคะ Implants, whether they're secondary or primary, are not in the body or the brain. They're not little electronic chips under the skin. They aren't in the body, not even near the body. secondary implant หรือว่า primary implant เนี่ยนะคะไม่ได้ถูกฝังไว้ที่ใต้ผิวหนังหรือในร่างกายของเรานะคะ The best way for you to visualize this, to see it, to know it, is to understand that when you Google what the electromagnetic field surrounding the Earth, the spherical Earth, looks like, it's the same structure, the same energy field looks the same around the spherical being you are and around your physical body. วิธีที่จะให้พี่เข้าใจเรื่องของสนามพลังงานนะคะว่า implant ถูกฝังที่ไหนให้พี่ลอง Google search หาว่าสนามพลังงานของโลกเนี่ยลักษณะยังเป็นแบบไหนสนามพลังงานของ Atma แล้วร่างกายของเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน Secondary implants contain torture and death and intimidation and will kill you, will eat you, all this kind of thing to influence your nervous system on a subconscious level, to misdirect your thinking. But they are not your experiences. ตัว secondary implant นะคะก็คือว่ามันจะเป็นโปรแกรมที่เต็มไปด้วยของความตายความทารุณนะคะแล้วก็คำขู่ว่าจะถูกฆ่าตายหรือจะถูกกินตายนะคะมันจะมีผลกับระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทเวลาที่เราคิดหรือทำอะไรบนโลก If you were aware of them, which you're about to become aware of them, there would be beautiful images of some scene that's dear to you that you would not want to be free of it. You wouldn't want to get rid of it. ถ้าเกิดว่าพี่ได้ไปรู้ไปเห็นตัว secondary implant ของพี่เนี่ยนะคะพอพี่เห็นแล้วคือมันสวยงามมากพี่อยากจะเก็บมันเอาไว้ You don't want them there. พี่ไม่ควรพี่ถ้ารู้แล้วพี่จะไม่อยากเก็บมันไว้เลย They're diabolical. Nice, beautiful scene, and behind that scene is this terror and torture. You don't want that there. มันเป็นโปรแกรมที่โหดร้ายป่าเถื่อนนะคะมันอยู่ใต้ภาพของความสวยงาม There are two couples from the Galactic Alliance who are also master teachers that I work with for the few people that are privileged to go on these journeys. One is Shantial and Tonatial, that's a couple, and they were working with your wife. The other is Dantiam and Lamtiam. They are very highly trained, very capable. They will be working with you today. ผู้สามีภรรยานะคะวันนี้ก็คือ4คู่มีชอนทิลกับโทโนทิลที่ทำงานกับภรรยาของพี่ซึ่งพวกเขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีแล้วเป็นมาสเตอร์ทีเชอร์นะคะส่วนพี่เองก็คือมาสเตอร์ดอนเทียมกับแลมเทียมเป็นคนเอาออกให้ And they're standing beside you in a human appearing form, which is pure energy, but it looks human. They're about 6 feet tall, beautiful, handsome, trim, right beside you where you're sitting in the chair. And you look up and you can see the spherical being they are, the real them running this energy form. And then you look at them and realize you look up and you are a sphere up there hovering with them near the ceiling. ตอนนี้นะคะทั้งดอนเทียมและแลมเทียมอยู่ข้างๆพี่นะคะเขามีร่างกายทางพลังงานที่หุ่นกระชับสมส่วนนะคะแล้วก็เป็นร่างกายที่สว่างไสวพี่เงยหน้าขึ้นมองก็จะเห็นมีแอตมาลอยอยู่เหนือศีรษะของเขาทั้งสองคนเมื่อพี่เงยหน้าขึ้นมองที่เพดานห้องพี่ก็จะเห็นแอตมาของพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่ที่นั่งอยู่ What they're doing, they understand where these secondary implants are. They can't be fooled. They aren't from Earth. They don't have subconscious minds, and they are not implanted. They never grew up on planet Earth. ทั้งคู่รู้ว่า secondary implant อยู่ที่ไหนนะคะเพราะพวกเขาไม่ได้เกิดบนโลกพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกนะคะพวกเขาเลยรู้ว่า implant อยู่ที่ไหนและเอาออกยังไง I work with them over an entire lifetime of training, in fact, lifetimes, and we trust each other. I trust them to do this work thoroughly and permanently. สกอตเองทำงานแล้วก็ฝึกกับพวกเขามาเกือบทั้งชีวิตนะคะแล้วสกอตเองก็เชื่อใจพวกเขา
มากๆเลยที่สุดเลยนะคะ When you imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life. It's a person, place, or a thing, but something that when you imagine it, it makes you smile inside. พี่คิดถึงคนที่พี่รักหรือเคารพนะคะไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรืออะไรก็ตามเมื่อพี่นึกถึงแล้วทำให้พี่ยิ้มได้ This opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain, connects a link like a white golden light to the white core of your being hovering near the ceiling so you can bring back the awareness of this journey to your physical life on earth. เป็นการเปิดประตูเชื่อมต่อดอเวย์นะคะไปที่ pineal gland ที่อยู่ที่ในสมองของพี่เชื่อมต่อกับ core energy ของพี่แอตมานะคะเป็นการนำประสบการณ์ที่พี่มีในวันนี้กลับมายังร่างกายของพี่ในทางโลก There are three basic secondary implants in a triangular formation surrounding the electromagnetic field, which is huge, and that surrounds the Atma, which is spherical. มีสนามพลังงานที่ใหญ่มากๆเลยนะคะอยู่กลุ่มสนามพลังแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะ The field that surrounds your body that people call an aura, where they think there's thin colors around it. This is not accurate. The actual aura is an electromagnetic field that's made of the hue that surrounds in a wide sphere the entire physical form. สนามพลังงานที่คนโลกบนโลกเรียกว่าออร่านะคะจริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องเพราะว่าสนามพลังงานจริงๆแล้วมันใหญ่มากนะคะเหมือนกับสนามพลังงานของโลกนะคะ And the secondary implants, a duplicate of it, is in that when you try to look out into the multiverse and remember who you are, there's a subconscious terror. They're also in the electromagnetic field that surrounds the spherical you, the Atma. ซึ่งสนามพลังงานรอบๆก็คือเป็นสนามพลังงานของคิวและอิมแพลนก็ฝังไว้ในนี้นะคะเมื่อพี่ต้องการที่จะเห็นความจริงของจักรวาลไม่ว่าจะเป็นแอตมาหรือตัวพี่ทำให้พี่ไม่ได้เห็นความจริง Daydreaming, everybody does on Earth. Easily, effortlessly. They just dream about being in the mountains. They dream about going on a vacation. They dream about going to the store. They imagine it. Then their body follows. คนบนโลกคิดหรือจินตนาการอย่างไปภูเขาไปทะเลไปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะพอเราคิดแล้วเราก็เอาร่างกายเนี่ยไปยังที่สถานที่นั้นได้อย่างง่าย But the imagination does not come from the brain, which is people on Earth are completely wrong, misteaching incorrectly people that there's something in the brain where things imagine. This is not true. การคิดหรือจินตนาการไม่ได้เกิดในสมองของเรานะคะคนบนโลกสอนกันผิดมาหมดเลยนะคะเพราะนั่นไม่ใช่เป็นความจริงเลย The brain matter, the brain cells, the billions of brain cells are not designed to imagine. That's not their function. เซลล์สมองที่มีเป็นพันล้านเซลล์นะคะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้จินตนาการนะคะเขาไม่ได้ทำงานแบบรูปแบบอย่างนั้น When you imagine going to the store, it is the Atma hovering above your body or behind it from the white core that looks out into the universe and sees that store, not your brain. เมื่อพี่จินตนาการหรือคิดที่จะไปร้านค้านะคะคือแอตมาตัวตนของพี่แกนกลางของพี่นะคะที่มองเห็นผ่านจักรวาลต่างๆและเห็นภาพร้านที่พี่จะไป When people are raised on Earth, and this is everyone on Earth, I don't think there's exceptions even, they're not taught any of this at birth. They're not shown how to leave their body. They're not shown that it's normal. So they don't know it growing up. คนบนโลกคิดว่าทุกคนเลยไม่มียกเว้นเลยนะคะคือเราเข้าใจกันผิดทั้งหมดเลยเพราะไม่มีการสอนเรื่องแบบนี้กันเลยนะคะ We are all capable, as the Atma, of seeing and knowing things in the grand multidimensional creation. เรานะคะในแบบของแอตมาเนี่ยเราสามารถจะรู้และเห็นได้ทุกอย่างในทุกมิติ You had the courage, and your wife, to step forward into the hue. What I did with friends from other worlds is make it available on the internet, make it possible for you to find it. พี่ละขวัญนะคะเป็น เป็นคนที่โชคดีและกล้าหาญมากนะคะเพราะว่าได้มาทำงานก้าวข้ามขึ้นมาทำงานร่วมกับฮิวนะคะซึ่งได้มาเจองานที่สกอตและก็เพื่อนต่างดาวของเขาเนี่ยเตรียมไว้ให้พร้อมใน YouTube นะคะ Even though you're implanted like everyone else, and generally people are terror all their lives, afraid of the present and afraid of the future. So they put out imagination that is terrorizing, and the hue simply cooperates and provides them with the experience. เพราะว่าเราเนี่ยยังมีความกลัวนะคะตัว implant เนี่ยทำให้เรากลัวไม่ว่าเราจะทำหรือคิดอะไรก็แล้วแต่มันก็เลยส่งออกมาเป็นลบลักษณะพลังงานของฮิวก็เลยร่วมสร้างกับพลังงานลบที่เราคิดออกมา
The omnipresent Hue, the source, the one power, the living, as people call it, spirit, coming from the source far above the void, is not discriminating, it's not biased, it simply co-creates what we imagine, good or bad. สนามพลังงานตรงสนามพลังงานของฮิวนะคะคือส่งตรงมาจากดินแดนแห่งความว่างมาจากข้างบนเลยนะคะจริงๆแล้วก็คือทำสร้างสรรค์กับเราทุกอย่างนะคะไม่ว่าเราจะคิดบวกหรือคิดลบก็ตาม This is why an awakening Atma, a being that's waking up, learns right away not to use negative imagination for any reason. ดังนั้น being ที่ตื่นแล้วนะคะหรือคนที่ตื่นแล้วนะคะเลยต้องใช้ความใช้จินตนาการให้อย่างถูกต้องเพื่อความสร้างสรรค์เท่านั้น This neutralizes the positive and negative energies that appear to be split into two different opposing forces down in the lower dimensions and harmonizes them back together, like the yin and yang symbol with the white golden light surrounding it, keeping them balanced. เหมือนกับพลังงานหยินกับหยางกันนะคะที่ฮิวทำให้พลังงานทั้งสองอันนี้สมดุลเพราะเวลาเราคิดทั้งบวกและลบเนี่ยทำให้เราติดอยู่กับโลกใบนี้เมื่อเราเชื่อมต่อกับพลังงานฮิวทำให้ทุกอย่างกลายเป็นพลังงานเดียว And this way, we imagine uplifting beneficial things, and the Hue, the omnipresent power, fills them. ในกรณีแบบนี้นะคะจะทำให้เราคิดอะไรที่เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์อย่างเดียวลักษณะพลังงานฮิวก็จะมาร่วมเติมเต็มนะคะ Getting rid of secondary implants, which we're about to do, frees the being to become much higher in IQ, much higher intelligence, to begin to remember how understanding this multidimensional stuff was normal for you at one time. การเอา secondary implant ออกในวันนี้นะคะจะทำให้เราเป็นอิสระนะคะเรามีความ IQ ความเข้าใจต่างๆเนี่ยได้ดีมากๆขึ้นเลยนะคะที่เราเคยรู้กันมาก่อนในเรื่องของมิติต่างๆ Like everyone else on Earth, you were forced or compelled to forget all that and stuffed in a body here with little or no memory when you were born. ที่เหมือนกับทุกคนบนโลกกันนะคะที่ถูกบังคับให้มาเกิดบนโลกใบนี้โดยที่จำอะไรไม่ได้ People think this is normal, God's will. It isn't. It's not. คนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะคะเรื่องนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นความต้องการของพระเจ้า The extraterrestrial tyrant beings that once created these misuse of science to do this to people did most of this over 500,000 years ago at the near the end of a great war. They lost. Many people are still suffering from this, and now it's beginning to be reversed. ไอแรนนะคะเขาใช้เทคโนโลยีที่เอาใช้เป็นผิดด้านเนี่ยนะคะมาเป็นการใช้ตั้งแต่หลังก่อนที่สงครามอวกาศเมื่อ 500,000 ปีจะจบหรือจบแล้วเนี่ยนะคะเอามาเพื่อมาติดฝังอิมแพลนนี้ไว้ในคนนะคะแต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ทำงานแบบนี้แล้วแต่ผลมันยังอยู่กับคนบนโลกเวลานี้ Now I'm going to send out the Hue, in this particular I'm being nudged to do this, to connect different dimensions all the way up to the Hue Expansionary Academy, down through Satnam's realm, the Atma plane, the first major division of pure Hue energy that's above the void, and then all the way back down to Earth. เดี๋ยวสก็จะส่งฮิวนะคะเพื่อเชื่อมต่อทุกมิตินะคะส่งตรงขึ้นไปยังฮิว Expansion Ray Academy แล้วส่งกลับไปยังดินแดนของซัตนามนะคะเป็นดินแดนของ Atma ที่อยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไปแล้วก็ส่งกลับมายังโลกนี้ Now when I do this, Ambassador Torellian, waiting out in space, Don Tam and Lam Tam, who are going to be working with you and are now, and other master teachers are doing it with me. ขณะที่สก็กำลังจะส่งฮิวนะคะ Ambassador Torellian ก็จะอยู่ที่นั่นแล้วก็มี Master Being ต่างๆก็จะอยู่กับเราด้วยรวมถึงดอนเทียมแรมเทียมนะคะ
Daydream this. เหมือนกับเราคิดฝัน Every night you put the body to sleep in the trance state we call sleep, and you leave the body. ให้คิดเหมือนกับตอนกลางคืนนะคะเวลาที่เราก่อนที่เราจะหลับฝันนะคะแล้วร่างกายเราก็ออกไปมีประสบการณ์ People aren't taught this, so they don't bring back any awareness or know how to bring back awareness of where they go when they leave the body every night. เพราะคนบนโลกไม่ได้ถูกสอนไว้นะคะว่าเราหลับแล้วละแอดมาเราไปเป็นประสบการณ์ที่ไหนเราจึงไม่สามารถนำประสบการณ์ต่างๆกลับมายังร่างกายนี้ได้ Your body is in the trance state called sleep even now. You're master at it. You do it every night. But in this case, the beings that are working with you are making sure that you stay conscious of the experience so you can bring it back to earth. ตอนนี้นะคะร่างกายของพี่เหมือนกับร่างกายที่พี่กำลังหลับในตอนกลางคืนแต่ตอนนี้ก็คือมี Master Being อยู่กับพี่ด้วยนะคะเพื่อให้พี่เนี่ยสามารถนำประสบการณ์ที่พี่จะออกเดินทางกลับมายังร่างกายนี้ได้ Imagine you are at 10,000 meters in the atmosphere. Suddenly you're standing there and you have that body you have now, except that it's about 36. Handsome, perfect, flawless, trim. It's made of energy and it looks human. ตอนนี้จินตนาการว่าพี่อยู่เหนือขึ้นไปนะคะที่ 10,000 เมตรนะคะพี่มีร่างกายทางพลังงานที่หนุ่มหล่อกว่าร่างกายบนโลกตอนนี้นะคะหุ่นนี้สมส่วนแล้วก็เป็นพลังงานสว่างไสว You got your arms and your hands and you realize when you look up, you have these eyes like a physical body and you can objectively see the spherical Atma you are hovering above you. พี่มองที่แขนของพี่และมือของพี่นะคะแล้วพี่ก็รู้ว่าพี่ก็มีตาที่เป็นในร่างกายทางพลังงานของพี่มองเห็นได้ทุกอย่างแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนก็เห็นแอตมาลอยอยู่เหนือศีรษะพี่ And suddenly you are the white core of the Atma looking down at this body, looking up at yourself. Both are you. แล้วทันใดนั้นนะคะแอตมาคือ core energy ตรงกลางค่ะก็มองกลับมายังร่างกายทางพลังงานของพี่แล้วพี่ก็รู้เลยว่าทั้งสองอันเนี่ยก็คือเป็นพี่คนเดียวกัน Dantium and Lamtium, about 6 feet tall, long hair to their shoulders, are also in Galactic Alliance uniforms, are also standing beside you. ดอนเทียมกับแรมเทียนนะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานเหมือนกันนะคะสูงประมาณ6 ฟุตนะคะผมยาวประมาณประบ่าอยู่ข้างๆพี่ The three basic secondary implants and the primary implant are being kept turned off by them, so you can go out in space and gain great uplifting benefit. ตอนนี้นะคะตัว secondary implant แล้วก็3 อันนะคะแล้วก็ตัว primary implant เนี่ยถูกปิดโดยดอนเทียมกับแรมเทียมเพื่อให้พี่ได้มีประสบการณ์ในการออกนอกอวกาศ You can look down from 10,000 meters and look right through the roof of where you live and see yourself hovering above the body that has its eyes closed, sitting in the chair. You are in both places at the same moment. จากจุด 10,000 เมตรนะคะพี่มองลงมายังหลังคาบ้านที่เพดานห้องนะคะพี่ก็เห็นว่าตัวร่างกายของพี่นั่งอยู่นะคะนี่คือพี่อยู่ทั้งสองที่พร้อมๆกัน The Atma, the real you, the spherical being you are that looks just like the front cover of the Atma on the Emerald Doorway book, is capable of doing this. แอตมาตัวตนที่แท้จริงของพี่นะคะซึ่งมีลักษณะเดียวกับหนังสือ The Emerald Doorway นะคะมีความสามารถในการทำแบบนี้ได้ And suddenly you're in space, out in space, standing in a circle around Turelian, and you can see the planet Earth with its polar ice caps and its oceans and its land masses and its barren meteor crater moon moving around the planet, but it does not turn on its axis. It always shows people on Earth the same face. ทันใดนั้นนะคะพี่ก็มาอยู่อวกาศนอกโลกแล้วนะคะพี่เห็น Ambassador Taurian ยืนเป็นจุดตรงกลางให้เราเห็นนะคะเห็นโลกที่มีขั้วน้ำแข็งเหนือใต้นะคะเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่หันหน้าฝั่งเดียวเข้าหาโลกตลอดหมุนรอบโลก It is most unnatural for a moon to not be affected by Earth's gravity or the sun or other worlds and to never turn on its axis at all. Most unnatural, and that needs to be fixed. ดวงจันทร์ของเรานี่ไม่ได้เป็นดวงจันทร์ที่ธรรมชาตินะคะถ้าเปรียบเทียบกับดวงจันทร์อื่นเพราะว่าไม่หมุนรอบตัวเองไม่เหมือนกับดวงจันทร์ตัวอื่นที่อยู่ดาวอื่น Now, this is in progress and will be one of the things fixed as Earth and its people begin to recover, to remember, to wake up. แต่ถึงวันหนึ่งดวงจันทร์นี้ต้องรับการซ่อมแซมนะคะแล้วคนบนโลกเองก็จะได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้จดจำได้ด้วยเหมือนกัน Trellian is showing you a body 18 feet tall. The Say-Rays were 18 to 25 feet tall. These were humans, but billions of years old.
ทอร์เรียนนะคะคือเป็นเผ่าเซเรซึ่งเผ่าเซเรมีความสูง25ฟุตนะคะแต่ทอร์เรียนสูง18ฟุตซึ่งเผ่าเซเรนี่มีอายุเป็นพันล้านปีมาแล้ว Ambassador Trellian's about 18 feet tall. He's in a white gown. He's standing there with his bare feet and his two hands out with thumbs up and golden sphere of light around him. He's got crystal blue eyes, slightly pointed ears, slightly wavy blonde hair to his shoulders. He looks like a Greek god, about 36. Ambassador Touchstone นะคะก็คือสูง18ฟุตนะคะใส่เชือกกราวรองเท้าที่ไม่ได้ใส่รองเท้านะคะแล้วก็ยกกำปั้นขึ้นมาแล้วก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมามีพลังสีขาวในกลุ่มนิ้วทั้ง2นิ้วนะคะดวงตากลมโตสีน้ำเงินผมหล่อนยาวนะคะแล้วก็หูแหลม And you look above this energy form he's showing you that looks human, and you see this beautiful spherical Atma. The real Ambassador Trillian is the spherical being, just like you are. แล้วลอยมองเหนือร่างกายทางพลังงานของ Ambassador Touchstone นะคะก็จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของ Ambassador Touchstone นะคะก็คือแสงสว่างไสวและสวยงามมาก Master Ramu near the earth, towards the earth, in the circle, standing there with his crystal staff, his maroon robe, swarthy skin, dark brown skin, coal black eyes, short cropped curly black beard and hair, and his maroon robe, simple belt, and sandals, is standing there smiling at you. มัสเตอร์รามูนะคะอยู่ฝั่งเดียวกับโลกนะคะซึ่งก็ใส่ชุดเป็นชุดมารูนหรือเป็นสีเลือดนกกันนะคะและมีสายคาดเอวใส่รองเท้าเป็นคล้ายๆเป็นแซนดลนะคะผมแล้วก็หนวดเคราสีดำนะคะแล้วก็ผมก็คืออยากศกหน่อยนะคะอยู่ประมาณความยาวที่ไหล่นะคะดวงตาดำแล้วก็ผิวเป็นสีน้ำตาลเข้มยิ้มให้พี่อยู่ And this is a being you've known in the past. เป็นบีอิงที่พี่รู้จักมาแล้วในอดีต Let's just say that now the instruction is more of a permanent one-way upward direction. ตอนนี้นะคะเส้นทางของชีวิตของเราก็คือว่าเดินหน้าแล้วก็เดินขึ้นกลับไปต้นกำเนิดอย่างเดียว Pelham is standing on the other side, further out in space in a circle, with his Galactic Alliance uniform on, single form-fitting uniform. He's got his long, shiny black hair to his shoulders, emerald green eyes, slightly pale blue skin. มาสเตอร์โอเปร่ายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูนะคะใส่ชุดยูนิฟอร์มชุดติดกันเป็นชุดเดียวนะคะผิวสีออกน้ำเงินจางสีฟ้าจางนะคะดวงตาสีเขียวผมดำประบ่า The Atma hovering above him is very beautiful. This being is showing you a body form that was immortalized in a different way than Turelian over half a million years ago. พัดมาที่เหนือร่างกายของโอเพลัมนี่ก็สวยงามมากนะคะซึ่งวิธีการที่เก็บร่างกายให้เป็นอมตะของโอเพลัมต่างจากการเก็บร่างกายของโทรเบียน Inspired by Ambassador Turelian, Opelum was one of the beings that actually established the Galactic Interdimensional Alliance of Free World that is now represented by 450 million plus spacefaring races in a little bit under 1/2 of our galaxy. ด้วยแรงบันดาลใจนะคะหรือว่าเป็นทอร์เรียนนะคะเป็นคนให้มาสเตอร์โอเพลัมเป็นผู้ที่จัดตั้งพันธมิตรกาแล็กติกขึ้นนะคะที่ใจแกนกลางโลกของเราซึ่งอยู่ด้านครึ่งซึ่งมีสมาชิกครึ่งหนึ่งของกาแล็กซีของเราตอนนี้ก็คือมีสมาชิก450ล้านดวงดาว The Say-Rays, the Galactic Alliance, not a federation. That came from Gene Roddenberry from Star Trek, from the TV show. There is no future where there will be radioactive warp core driven spaceships 2,000 years from now. That is not real. เซเรนะคะก็คือให้จัดตั้งกาแล็กติกขึ้นมาเราเรียกว่าพันธมิตรกาแล็กติกไม่ใช่สหพันธ์กาแล็กติกนะคะเรื่องราวต่างๆที่โลกจะเปลี่ยนแปลงต่างจากเรื่องราวของหนัง Star Trek นะคะที่เราจะไม่มีการใช้อาวุธหรือสงครามต่อสู้กันเหมือนที่นักเขียนเขาเขียนขึ้นมา Those are well done, developed TV shows, and I like them, but space is already occupied by far more advanced races. There will never be those kinds of scenes 2,000 years ago with those kinds of dangerous radioactive warp core driven ships. They're illegal outside of Earth. เป็นหนังที่สกอตเองก็ชอบดูนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะว่ามีสงครามอวกาศเกิดขึ้นเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนอะไรเงี้ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเพราะดวงดาวแต่ละที่เนี่ยมีคนอาศัยอยู่เต็มไปแล้วเขาไม่ยอมให้มีสงครามเกิดขึ้น When you cross paths with this kind of journey, they're rare, and you have a secondary implant removal experience.
What is done is permanent. It cannot be reversed, and you can never be implanted again. มันเป็นโอกาสที่น้อยมากๆเลยนะคะที่คนบนโลกหรือพี่เนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมออกเจอร์นี่แบบนี้แล้วมีการเอา secondary implant ออกให้นะคะ The omnipresent hue that you connect to out in space, the pure hue, when you get out here enough and you experience it, it becomes like a master teacher for you. It is an omnipresent living energy that comes from the source far above the void, and it begins to take you on a journey back home in an upward spiral in a practical way. เมื่อสนามพลังงานของฮิลที่อยู่ในทุกที่เนี่ยนะคะที่ส่งตรงมาจากสนามพลังงานของพระผู้สร้างมาจากเหนือดินแดนความว่างขึ้นไปเมื่อพี่ได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิลแล้วจะกลายมาเป็นอาจารย์ของพี่และจะพาพี่เดินทางกลับไปสู่ต้นกำเนิดนะคะ Once the secondary implants are gone, you're going to notice that your intelligence, your IQ is going to go way up, and you're going to be able to comprehend this work in such a way that you'll say to yourself, gee, seems like I always knew this stuff. เมื่อพี่ได้รับการเอา secondary implant ออกแล้วนะคะพี่จะค้นพบความจริงว่าพี่จะฉลาดขึ้นพี่จะเข้าใจอะไรต่างๆได้ดีมากขึ้นเลยนะคะในเรื่องของมิติต่างๆแล้วพี่ก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราก็เคยรู้เรื่องราวเหล่านี้มาแล้วนี่นา Happens in a very natural way. มันจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ Dantium and Lamtium are standing beside you close by. Perry's a little further to the left, I'm to the right. Etta and Dinner hovering above Ambassador Trelling's head. Satnam is up in space a little further up. There's an opening to a higher reality, far above the void, past his own realm, and you can see floating in a cobalt blue light a huge circular floating landmass. แพรรี่นะคะยืนอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายของพี่สกอตอยู่ด้านฝั่งขวาแล้วระหว่างนั้นก็มีดอนเทียมกับแรมเทียมอยู่นะคะแล้วพี่ก็จะเห็นทอร์เรียนแล้วก็เอธาแอนเดนแล้วเหนือขึ้นไปก็เป็นซัดนามเหนือขึ้นไปอีกก็มันเป็นเหมือนช่องพลังงานที่เปิดอยู่ด้านบนที่เป็นพื้นที่กว้างเลยดินแดนของซัดนามขึ้นไปนะคะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นแสงกลมๆสีน้ำเงินสว่างไสวแล้วก็มีดินแดนลอยอยู่ตรงนั้นนะคะที่นั่นก็คือ Hill Expansion Ray Academy. And we go there and much further during the group journeys. เราจะไปกันที่นั่นแล้วไปไกลกว่านั้นนะคะในช่วงการไปออกกรุ๊ปเจอร์นี่กัน The removal of the secondary implants allows you to go further and understand and comprehend the consciousness of the multidimensional creation. secondary implant พอเราออกไปแล้วเนี่ยนะคะจะช่วยให้พี่เข้าใจในเรื่องของการมิติต่างๆได้ดีมากขึ้นเลยนะคะในระดับมากยิ่งใหญ่มาก This is not so much about becoming more enlightened than you were. It's about becoming aware of and recalling what you were made to forget. จริงแล้วไม่ได้เป็นการตื่นรู้หรือรู้เรื่องราวใหม่ๆนะคะเป็นเพียงการจดจำเรื่องราวต่างๆที่พี่ลืมไปแล้วนั่นเอง When you look out in space, away from Turellian, you have this physical form standing there in space that looks like you, about 36, perfect, flawless. So you have this ability as an energy form like you. When you have eyes, you can see objectively what's taking place to you, the Atma, hovering above you, a little bit in the distance. พี่ยืนอยู่ในอวกาศนะคะก็คือมองทอร์เรียนเองแล้วก็พี่มีร่างกายทางพลังงานและพี่ก็มีดวงตาทางพลังงานที่พี่เห็นได้ทุกอย่างว่ามีอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัวพี่ There is a huge electromagnetic field like the one around the Earth. They look identical. That encircles the outside of the spherical Atma you are, around the golden outer layer. It's outside of that. สนามพลังงานที่เหมือนกับสนามพลังงานโลกทุกประการนะคะก็คืออยู่รอบๆแอตมาตัวตนที่แท้จริงของพี่รอบๆแสงสีทองรอบๆของแอตมา It's in that field of energy where implants are placed. ในสนามพลังงานตรงนั้นแหละค่ะที่ implant ถูกฝังเอาไว้ And you have three, as most people do, in a triangular pattern. แล้วพี่ก็มี implant 3 ตัวนะคะในรูปแบบที่เป็นวางไว้เป็นจุดสามเหลี่ยม One is about halfway up in the energy field above the white core of your being, but outside the golden layer of the Atma. And the other two are far away in the back, and the other one is in the front, about where the equator of your being is, but out in that field of energy, about 2/3 the way out in it.
implant ทั้ง3 ตัวคือถูกฝังไว้ในสนามพลังงานของพี่รอบเส้นสีทองนอก Atma นะคะอันนึงก็คืออยู่ทางด้านบนอีกอันนึงอยู่ไปทางด้านหลังส่วนอีกตัวนึงก็คืออยู่ไปทางด้านหน้าตรงรอบๆกึ่งกลางของ Atma ของพี่ The best way to describe what an implant looks like is a beautiful oval shape of light in these 3 locations. อธิบายง่ายๆนะคะ implant ลักษณะก็คือว่ามันจะเป็นเหมือนกับแสงสีออกขาวๆเป็นรูปวงรีนะคะ They always are beautiful images from your own past. Somewhere a very enlightened world, another dimension, could be an animal, a pet, you sitting in a garden, any number of things that make you feel like that's something nice. I don't want to get rid of that. But it's what's programmed behind that good image that you don't want there. ส่วนใหญ่implant ต่างๆที่ถูกออกแบบมานะคะก็คือมาจากโลกที่พี่เคยอยู่ดวงดาวต่างๆนะคะไม่ว่าสัตว์ที่พี่เคยอยู่ดวงดาวที่พี่เคยอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้แต่เบื้องหลังมันคือโปรแกรมที่มันทำร้ายเรานะคะ Those are images of torture and death and people telling you they're going to kill you and eat you. And if you ever try to remember who you are or try to wake up, these are not your experiences. ใน implant ก็เป็นโปรแกรมที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามนะคะเป็นโปรแกรมของความโหดร้ายทารุณป่าเถื่อนความทรมานแล้วก็บอกว่าจะถูกฆ่าตายจะถูกกินตายนะคะทั้งหมดไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของพี่เลย Secondary implants are artificially created and implanted to influence your nervous system on Earth. When you get stimulated, it makes you fixate your imagination on it. It actually gets its energy to run, to misdirect you from you. ก็ตัว secondary implant ตัวนี้นะคะมันก็จะมีผลทำให้เราคิดลบคิดอะไรตลอดเวลานะคะเมื่อเราเป็นกระตุ้นให้เราคิดลบก็เราเป็นคนส่งพลังงานให้กับ implant ที่ทำงานเอง Primary implant cannot be removed on Earth without your body perishing. primary implant นะคะไม่สามารถที่จะเอาออกได้บนโลกใบนี้นะคะโดยที่ไม่เกิดความเสียหายขึ้นกับร่างกาย It can be neutralized or removed out among the stars, but not on Earth at this time. สามารถจะทำให้มันหยุดทำงานได้นะคะหรือออกได้นะคะแต่ต้องอยู่ที่นอกโลกไม่ใช่บนโลกในเวลานี้ What is in the primary implant, and I will share with you where it is and where it's placed, are your own terrorizing images where you really were killed, and most people are too terrified to even pretend to look in that direction. เดี๋ยวก็จะบรรยายให้ฟังนะคะว่า primary implant มันอยู่ที่ไหนและมีอะไรบ้างนะคะซึ่งมันถูกฝังเอาไว้เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของเรานะคะแล้วคนเราบนโลกก็จะพยายามเลี่ยงการมองไปที่มัน There will come a time when you will sit in a white chair, not just on the Emerald Star Cruiser, there are a number of locations, and you will sit there perfectly protected by advanced beings who will help you look and see what's in it. You'll relive it in a way, but you won't be harmed. And then what's in it becomes just a memory, not subconscious. And then it can no longer affect you. เมื่อถึงวันหนึ่งที่พี่พร้อมนะคะพี่ก็ได้ไปนั่งบนเก้าอี้หนังสีขาวนะคะคือตอนนี้มันมีมากกว่าที่ดาวเสาร์มีอีกหลายจุดเลยนะคะซึ่งพอพี่ไปที่นั่นพี่จะมีเจ้าหน้าที่หรือเทคนิเชียนคอยดูแลให้พี่ปลอดภัยเหมือนพี่กำลังเข้าไปมีประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าพอพี่เห็นแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่ผ่านมาเท่านั้น Dantium and Lamtium, remember them? Standing beside you are moving, and you're moving with them. They're going to show you what that secondary implant is on the far side of this electromagnetic field, towards the sun, on the other side, about 2/3 out away from the spherical being you are. ดอนเทียมกับแรมเทียมจะโชว์อันแรกให้พี่เห็นก่อนนะคะอยู่ไปทางด้านหน้าไกลๆพี่เลยนะคะเหมือนกับไปทางพระอาทิตย์นะคะอยู่ที่2/3ของสนามพลังงานของพี่ So you are this spherical Atma hovering above a body form that looks like you. It's young, and you're moved over there, and they're showing you this oval white light that's sitting there that doesn't look unpleasant. And they're moving it out of the field, smoothing over the energy, and then they're going to show you what's inside it. ก็คือพี่เองที่เป็นร่างกายทางพลังงานก็คือมองเห็นทุกอย่างนะคะแล้วทั้งคู่ดอนเทียมกับแรมเทียมก็เขาเคลื่อนตัวไปอย่างตัวพลังงานแสงวงรีตรงนี้นะคะไปเอาตรงนั้นออกมาแล้วก็ปรับพลังงานตรงนั้นให้เรียบเอามาให้พี่ดูว่ามันคืออะไร This looks like a beautiful multicolored macaw parrot sitting on a perch of a tree. And you're looking at it smiling, and it's talking with you. I mean, literally talking with you, has vocal cords. มันดูเหมือนกับเป็นนกแก้วที่หลากหลายสีสันมากเลยนะคะเกาะอยู่บนกิ่งไม้แล้วลักษณะเหมือนกำลังคุยอยู่กับพี่อยู่นะคะ
There's an Atma hovering above the head of this parrot, just like you, in a beautiful garden scene. แล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือนกตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็มันมีภาพของสวนอยู่รอบๆไป It's not really a macaw parrot because they didn't evolve on Earth, they were imported to Earth. So this is a scene on another world, one that you were very fond of. จริงๆแล้วนกตัวนี้ก็ไม่ได้เหมือนมาจากโลกใบนี้นะคะมันมาจากโลกที่ดาวอื่นนะคะซึ่งพี่รักมันชอบมากนะคะ Behind this beautiful scene are these subconsciously implanted programs like holograms of torture and death and being killed and eaten alive and all this stuff. All artificial, not your experiences. And so Dantian and Lamtian are moving their two hands right and they're squeezing this, how would that put it? They're moving the energy of this oval sphere and the scene is dissolving of the parrot and you into a white golden light that continues to connect to all the hue that surrounds us. เบื้องหลังภาพสวยงามนะคะก็คือเป็นโปรแกรมของความโหดร้ายป่าเถื่อนนะคะดอนเทียมแรมเทียมเขาใช้มือของเขาทั้งคู่นะคะค่อยๆขยับเข้าไปประกบตรงรูปที่เป็นวงรีนี้นะคะจนประกบจนสนิทเนี่ยมันก็คือค่อยๆอันตรธานเป็นแสงสีขาวเข้าไปรวมกับสนามพลังงานของฮิว And then this couple from another world start giggling and laughing. It's very uplifting for them to liberate this energy. แล้วทั้งคู่ก็เริ่มหัวเราะอย่างเบิกบานอย่างมีความสุขนะคะคือเป็นการเพราะว่าดีใจที่ช่วยพี่ปลดปล่อยเป็นอิสระ The energy connection between the other two secondary implants is discontinued now. ตอนนี้นะคะมันมีอยู่3จุดใช่ไหมคะ2จุดก็คือเริ่มมันการเชื่อมต่อมันก็เริ่มหยุดการเชื่อมต่อแล้วนะคะ There's one just right near you, about 2/3 out in the front of this electromagnetic field that surrounds the Atma, you. And it's an oval light, and they're moving up and putting their hands around it, moving it out, smoothing over the energy, and they're going to show you what's in this one. อีกอันหนึ่งนะคะก็คือไปอยู่ทางด้านหน้าอีกอันหนึ่งนะคะทั้งคู่ก็ลักษณะเป็นเหมือนวงรีเป็นแสงนะคะทั้งคู่ก็ไปที่ตัววงรีตรงนี้นะคะแล้วก็ออกจากสนามพลังงานแล้วเอามาให้พี่ดู You are on a 30-foot diameter disc-shaped ship from another world, 3 semi-spheric pods under it, and it's got a blue antigravitic light around it, and it's moving under a turquoise ocean. There's 3 suns overhead, and it's going down under the water several miles. It's a beautiful scene. ที่อยู่ในยานลำหนึ่งที่มีความกว้างที่มีขนาดยาน30 ฟุตนะคะและใต้ยานเนี่ยก็มีเหมือนเป็นรูปครึ่งวงกลม3 อันปกอยู่นะคะแล้วตัวยานก็เป็นสีน้ำเงินจางๆคลุมยานอยู่บนดาวที่มีดวงอาทิตย์3 ดวงแล้วพี่ก็กำลังเอายานเนี่ยขับลงไปใต้น้ำลึกไปหลาย 2-3 ไมล์เลยนะคะแล้ววิวสวยมาก And it's going down into an energy opening the top of a big dome covering a city with 3 golden-sided pyramids in the back. พี่กำลังขับยานลงไปนะคะในโดมนะคะแล้วก็มีพีระมิดอยู่ข้างในนะคะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นเมืองอยู่ด้านหลังนะคะ See how diabolical? Why would you ever want to get rid of this scene if you happen to find it, which you are only now becoming aware of it consciously? Well, you wouldn't want to get rid of it. มันเป็นโปรแกรมของความโหดร้ายป่าเถื่อนนะคะพี่ไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้นะคะ The scene's fine, it's part of your past, but what was done to it to pervert it, that's why you don't want it there. ภาพนี้เป็นภาพสวยงามและเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของพี่ที่ผ่านมานะคะแต่เบื้องหลังมันคือโปรแกรมที่พี่ถูกกระทำเอาไว้ Dantian and Lamtian are beginning to whistle a happy little tune. You're going to watch this scene, this light, golden light coming from their mouths, and it just dissolves it into the surrounding hue field. And then they start jumping up and down like kids because it's so liberating. And you're smiling inside because there's a weight lifted off your shoulders. ที่จะเห็นดอนเทียมกับแลนเทียมนะคะเหมือนกับเขาเหมือนกับเป่านกหวีดและเป่าปากกันนะคะแล้วภาพของยานบินเนี่ยมันก็ค่อยๆอันตรธานหายไปนะคะแล้วต้องคู่ก็คือว่าเหมือนกับเต้นเหมือนแบบอย่างมีความสุขเลยนะคะเพราะว่าเป็นการทำช่วยให้พี่เป็นอิสระนะคะเหมือนกับเอาน้ำหนักออกจากไหล่ของพี่ There's another one, the one farther away from you on the other side in the energy field, the Atma in the center, the one we just took out here, well, friends did actually.And there's one up near the top of the electromagnetic field, not in the North Pole, just a little forward of it. And it's another oval white light.
อีกอันหนึ่งนะคะเมื่อกี้น่าจะเป็นอันข้างหลังนะพี่อีกอันหนึ่งก็คือไปอยู่ทางด้านหน้าคือไม่ได้เหนือไม่ได้อยู่บนสุดทีเดียวแต่เลี้ยงไปทางด้านหน้าหน่อยนะคะก็มีตัววงรีสีทองอยู่นะคะสีขาวอยู่ And we're all moving, you and Dantian and Lamtian, and the physical forms that look like a human, made of energy, and the Atmas, and you're moving up to this. And Dantian is moving this out by kind of spinning it on his forefinger. Then he brings it out of this field of energy very effortlessly, smooths it over, and then Dantian and Lamtian breathe on this particular object. You begin to see what's inside it. ทั้งคู่นะคะก็ไปอันที่ implant ตัวนี้นะคะแล้วก็เอาเหมือนกับใช้มือของเขาทั้งสี่นิ้วอะยกมันขึ้นมาแล้วดอนเจมก็ใช้มืออีกด้านหนึ่งนะคะก็คือปรับพลังงานตรงนี้ให้เรียบนะคะแล้วทั้งคู่ก็ยกเอาไอ้ตัว implant ตัวเนี้ยออกมาให้พี่ดูนะคะเหมือนกับพอหายใจปุ๊บเนี่ยให้พี่เห็นว่าข้างในมันคืออะไร There's a beautiful turquoise blue green waterfall tumbling down 3 tiers, dropping into a huge blue pool, and it's surrounded by a jungle. Wide jungle, and there's a river. It forms a beginning of a river and winds like a snake into the distance. Now, this is on another world, on another time in the past, something you were very fond of, something you knew well. ที่อีกที่หนึ่งนะคะเป็นที่ที่พี่รู้จักดีนะคะที่ตรงนี้นะคะเห็นเหมือนเป็นน้ำตกนะคะที่มันไหลตกลงมาเป็น3สายเป็นน้ำสีน้ำเงินเขียวเป็นเทอร์ควอยซ์นะคะลงมาในอ่างเหมือนกับเป็นแบบอ่างน้ำใหญ่ๆนะคะแหล่งน้ำแล้วค่อยๆไหลรวมกันไปเป็นแม่น้ำเหมือนกับเป็นรูปงูนะคะแล้วไหลลงไปออกไปไกลๆนะคะซึ่งเป็นที่ที่พี่เคยรู้จักดีและสวยมากและพี่ชอบ You can hear the sound of this water rippling over the rocks in these 3 tiers as it drops about 60 feet into this pool. And you can hear it like running water over a brook. พี่จะได้ยินเสียงเหมือนเสียงน้ำไหลเพราะน้ำที่ตกมาจากเนี่ยมันออกมาเป็น3 สาย3เส้นนะคะพี่ได้ยินเสียงน้ำไหลกระทบก้อนหินเลยนะคะ You can hear the sound of the hue coming from the water. พี่ได้ยินเสียงฮิวออกมาจากน้ำด้วย It's a beautiful scene, but there's something hidden behind it. So that's why if you did find it by accident, you wouldn't want to get rid of it, but you don't want it there. เป็นภาพวิวที่สวยมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าพี่เห็นด้วยตัวเองอ่ะพี่ก็ยังไม่อยากจะเก็บไม่อยากจะทำลายมันเลย And then you see Lam Tiam go up, and she just waves her hand through it. And as she does, it disintegrates into the white golden light that surrounds us, and it's gone. พี่จะเห็นแรมเทียมนะคะไปที่ภาพ image ตรงนี้นะคะแล้วก็ใช้มือเนี่ยเหมือนกับขยับเป็นแสงสีขาวทองอ่ะแล้วภาพนี้ก็อันตรธานหายไป It's not the beauty of the scene that's the problem. It's what's hidden behind it and implanted subconsciously. Now, these 3 things are conscious in you, and they can never be implanted in you again, and the hue in its training of you will see to it that you can never be implanted again. ภาพวิวที่สวยงามมันไม่ใช่ปัญหานะคะแต่ปัญหามันคือโปรแกรมที่ถูกฝังอยู่ใต้ภาพวิวอันสวยงามนั้นนะคะจากนี้ไปไอ้ตัว implant ตัวนี้ถูกเอาออกไปแล้วนะคะ3ตัวเอาออกไปอย่างถาวรจะไม่มีอะไรมาฝังในสนามพลังงานของพี่ได้อีก Pay attention to the sound around you out here in space. Standing around Torellian, witnessing this, it sounds like rumbling thunder under your feet, but it's gentle and soothing, no lightning. ลองตั้งใจฟังเสียงรอบๆพี่นะคะที่เราอยู่กับพอลเรียนตอนนี้นะคะจะได้ยินเหมือนเสียงฟ้าร้องอย่างอบอุ่นนะคะอยู่ใต้ฝ่าเท้าเราและอยู่รอบๆเรา When you look up, you can see Satnam way up in space and a vortex opening above him, and then a fountain in a garden, a long snow-covered mountain range, and above that, a huge floating circular landmass floating in a brilliant cobalt blue light. That's the U Expansion Ray Academy. The hue is coming from there, down through us, through you, and through the top of your head back on Earth, down through your body, and out into the world. พี่มองสักน้ำนะคะแล้วมองขึ้นไปเห็น vortex เนี่ยเปิดอยู่นะคะด้านบนที่มันเปิดอยู่พี่จะเห็นน้ำพุแล้วก็เห็นแนวเขานะคะแล้วสูงขึ้นไปพี่ก็จะเห็นเหมือนกับเป็นดินแดนของความว่างสีน้ำเงินนะคะซึ่งนั่นก็คือที่ U Expansion Ray Academy ซึ่งพลังงานฮิวส่งตรงมาจากที่นั่นนะคะส่งมายังพวกเราส่งมายังพี่แล้วส่งตรงมายังร่างกายของพี่บนโลก
By being able to visualize this just means that you used to know how to see these things, imagine these things, which is seeing into other realities, and be able to have the hue manifest what you imagine. This is what's waking up. นี่คือความสามารถนะคะในการที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้เป็นสิ่งที่พี่เคยทำได้เมื่อนานมาแล้วนะคะเมื่อพี่มองเห็นสิ่งต่างๆได้พี่จินตนาการได้ฮิวก็คือจะมาทำงานกับพี่เป็นการตื่นของพี่เป็นการตื่นรู้ของพี่ The secondary implants for you are gone. You don't need to go through this again. They're done. It's permanent. Primary implant is located in the North Pole and South Pole. They look like four-sided pyramids pointing up and down, up above the huge top curve of this electromagnetic field that surrounds your body on Earth and surrounds you as the Atma. ตัว secondary implant คือออกไปแล้วออกไปอย่างถาวรแล้วนะคะตอนนี้ก็คือมีตัว primary implant นะคะก็คืออยู่ตรงขั้วเหนือกับขั้วใต้ของพี่นะคะที่อยู่เป็นรูปพีระมิด Right now they're turned off because of Dantium and Lamtium, who are masterful at doing this, and they keep it off so you can experience your higher IQ and intelligence. The other aspect that's being done is that when you go out on these journeys further away from Earth, your higher faculties that have either been turned off or suppressed for billions of years begin to turn on. ตอนนี้นะคะตัว primary implant ดอนเทียมกับแรมเทียมเขาปิดให้นะคะเพื่อให้พี่ได้มีประสบการณ์นะคะนี่หลังจากนี้พอพี่ออกเจอร์นี่แล้วเนี่ยนะคะพี่จะเห็นเรื่องของมิติต่างดาวต่างๆได้มากขึ้นหมายความว่าความสามารถต่างๆที่มีเป็นพันล้านปีของพี่เริ่มมีการกลับมาอีกแล้วมาแล้วนะคะ Master Ramu and Master Opelam are approaching you now. Dantiam and Lamtiam are beside you. Perry's a little bit further over, and I'm a little further the other way. Etta and Din are flying down to greet you. They're simply circular and putting themselves in a circle, and you're feeling a very uplifting, friendly, kind of like you knew them or you used to know them. ตอนนี้นะคะก็คือว่าแพรรี่อยู่ทางไกลๆของพี่ไปทางซ้ายสกอตอยู่ทางฝั่งขวาแล้วก็มีดอนเทียมแรมเทียมมาสเตอร์โอเปรัมกับมาสเตอร์รามูก็คือขยับเข้ามาใกล้พี่นะคะและเอท่าแอนเดนก็เข้ามาใกล้เหมือนพวกเราล้อมกันอยู่เป็นวงกลมนะคะพี่มีความรู้สึกว่าพี่คุ้นเคยทุกคนเหล่านี้ดีนะคะและเป็นพลังงานที่ดีมากรู้สึกมีความสุขมากนะคะ Understand, no human being ever evolved on planet Earth. Not from swamps, not from amoeba, not from fish, not from birds, not from reptiles. Those things were brought to Earth. อย่าลืมนะคะว่าคนบนโลกไม่ได้มาวิวัฒน์มาจากโลกใบนี้ไม่ได้เกิดจากปลาไม่ได้เกิดจากอะมีบ้าไม่ได้เกิดจากอะไรเลยนะคะทุกสิ่งถูกนำมาอย่างโลกนี้ทั้งหมด This is a process of embracing and respecting the greater God, the omnipresent presence of living energy throughout the multiverse. People pray to God all the time, but they don't actually embrace a higher consciousness of respecting it, all of it, because most of it is out there. นี่คือเป็นกระบวนการขั้นตอนในการรักและเคารพในทุกสรรพสิ่งกับรักและเคารพต่อซอสด้วยนะคะซึ่งคนบนโลกเนี่ยนะคะลืมเลือนความตรงนี้ไปแล้วนะคะ We are required, as Atmas, to become co-creators with the Source, which is our destiny, to know the multidimensional creation, and to respect it and all life in it. พวกเรานะคะก็คือมีหน้าที่ถูกต้องทำอย่างเดียวก็คือรักและเคารพต่อทุกสรรพสิ่งนั่นเองนะคะนั่นเป็นสิ่งที่พระผู้สร้างร้องขอ This is what we are doing in this work. นี่คือเรากำลังทำอยู่ในงานนี้ When you're hovering near your body now, up near the ceiling back on Earth, Dantiam and Lamtiam are there beside you still. And down in your body, you can see this big electromagnetic field around it. And those 3 secondary implants that were there are gone. It's clear space. ตอนนี้นะคะพี่กลับมาที่เพดานห้องพี่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพี่ดอนเชงกับแรมเทียงก็ยังอยู่ตรงนี้กับพี่นะคะและพี่มองไปรอบๆสนามพลังงานของพี่ไอ้3 จุดอิมแพลนเอาออกไปแล้วพลังงานตรงนี้เคลียร์แล้วนะคะ When you're walking around during the day or whatever you do in Thailand, and you look out through the memory of this journey, you're going to seem like this stuff you used to know it so well. Like, yeah, of course I know this stuff.
เดี๋ยวพอพี่กลับไปใช้เป็นชีวิตปกติแล้วนะคะพี่ลองนึกถึงเจอร์นี่ในวันนี้เนี่ยนะคะแล้วพี่จะรู้สึกว่าอ๋อพี่จำได้พี่เคยรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาอย่างดีแล้วนี่นา The primary implant cannot be removed on Earth. It's set up to kill your body if it was attempted. It can be removed, but not on Earth. And the beings you've been connected to tonight will help you every night when you send out the hue to begin the process to get that done. พอหลังจากนี้ไปนะคะตอนกลางคืนตัว primary implant เนี่ยเราไม่สามารถเอาออกได้บนโลกตอนนี้นะคะเพราะถูกออกแบบมาว่าถ้ามีความพยายามจะเอาออกเราจะถูกฆ่าตายนะคะสามารถจะเอาออกได้ต้องไปที่ดาวอื่นนะคะแล้วก็ being ต่างๆที่เราออกตัวนี้ด้วยกันวันนี้จะช่วยพี่ตอนกลางคืนเวลาที่พี่หลับ The hue, the omnipresent one living power behind all life, is now guiding you in a different way, onward and upward, so that your outer life becomes more practical, more intelligent, more comprehensively understanding of a life that is beyond Earth. พลังงานของฮิวที่ดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่งและเพื่อทุกสรรพสิ่งนะคะจะมาเป็นพลังงานที่สอนพี่เองนะคะในทุกมิติ dimension ในการรักและเคารพในทุกสิ่ง What we call disclosure has officially begun to a limited degree, but it has begun in the United States through the Pentagon, through NASA. disclosure นะคะตอนนี้ก็คือได้มีการเริ่มต้นแล้วในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ในที่อเมริกาเองนะคะก็ได้มีการเริ่มต้นแล้วที่เพนทากอนกับที่ NASA Disclosure isn't just about telling people that extraterrestrials exist and we lied to you for 7 years. No, it's about doing far more and much deeper work in revealing the truth to people on Earth than that. disclosure ไม่ใช่แค่บอกว่ามีต่างดาวต่างมิติที่ถูกปิดบังมา70 ปีนะคะแต่งานนี้มันมีอะไรที่ลึกไปมากกว่านั้นนะคะเพื่อให้คนบนโลกได้จดจำได้แล้วก็ได้ตื่นรู้ Certain leaders on Earth certainly have been told that they must disclose fully to the Earth people, because if they don't, life will cease to exist on this planet. And the beings from outside of Earth are not going to allow that to happen. ผู้นำบนโลกนะคะบางคนได้รับการบอกกล่าวนะคะจากบีอิงต่างดาวแล้วนะคะบอกให้ต้องออกมาเปิดเผยความจริงให้โลกรู้เพราะโลกเราถึงจุดที่สามารถที่จะทำลายโลกตัวเองได้แล้วและต่างดาวเขาจะไม่ยินยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้น The most highly classified second secret government that runs the planet, that was created with 35 countries after World War II, has been told they must disclose or it will be done for them without their help. classify หรือรัฐบาลลับของโลกนะคะซึ่งมีการก่อตั้งกันมา35ประเทศนะคะที่ปิดบังความจริงทั้งหมดไว้เนี่ยนะคะได้รับการบอกจากกาแล็กติกว่าให้ออกมาเปิดเผยถ้าไม่อย่างนั้นกาแล็กติกจะออกมาเปิดเผยเองโดยที่ไม่เขาไม่ต้องเข้ามาช่วยอะไรเลย Obviously, that would cause a lot of problems for world leaders when the public finds out just how deceived they've been. So we don't want any of that. We don't want people being rioting in the streets or anybody being harmed. This work is for all of them, classified people, military people, all the masses of people, the plants, the animals. It's for every living thing. คือถ้าเกิดได้มีการเปิดเผยโดยต่างดาวแล้วเนี่ยนะคะโดยที่คนบนโลกไม่บอกเองเนี่ยคนบนโลกจะเกิดความโกรธความเกลียดนะคะเพราะมันมีแต่เรื่องของความหลอกลวงและความทำร้ายกันถ้าต่างดาวต่างมิติเขาไม่ต้องการให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคะเพราะงานที่เราทำอยู่นี้จะเป็นประโยชน์เพื่อทุกคนไม่เกิดการทำลายล้างกัน The omnipresent hue coming from the first half of the word human, hidden in plain sight, connects us to the omnipresent first sound behind creation. And once you're connected to that, it's not reversible. พลังงานของฮิวที่อยู่เป็นเสียงแรกของคำว่า human ที่ถูกซ่อนเอาไว้เนี่ยนะคะเป็นพลังงานเสียงแรกในการเกิดกำเนิดก่อกำเนิดทุกอย่างนะคะเมื่อพี่ได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวแล้วนะคะพี่ก็คือจะเดินหน้าอย่างเดียว The energy coming down through the white core of your being, hovering near the ceiling, through the physical body, through the pineal gland, through the electromagnetic field, goes out into space, all the way to the central shaft of the white golden light running up and down the center of the Milky Way galaxy. พลังงานแสงสีขาวทองนะคะส่องตรงมายังแอตมาที่อยู่เหนือเพดานห้องของพี่มายังร่างกายภายในกลางของพี่แล้วก็สนามพลังงานรอบร่างกายแล้วส่งไปกระจายไปทั่วแล้วกลับไปที่กลางของกาแล็กซี It's flowing through you now for your benefit, yes, but also for the benefit of others. It never stops, and it goes up this shaft of light all the way back to the source, and like an infinity sign, it comes back to Earth through you. So you are now participating in being a co-creator with Source
to change things in unique new ways. พลังงานนี้ก็คือส่งตรงถึงพี่นะคะเพื่อประโยชน์ของพี่เองและประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่งนะคะและพลังงานนี้ก็คือจะส่งกลับขึ้นไปจากใจแกนกลางของกาแล็กซี่ไปอย่างต้นกำเนิดนะคะแล้วส่งไปส่งกลับอย่างนี้ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ Respectfully send out your gratitude, respect really is divine love, to all the beings that have helped you on this journey. They already respect you, so it'd be wise to do that in return. And then realize that in a couple of days, with a cup of tea or whatever you drink, maybe without a phone on, and you go on this journey again, you will discover much more took place here than you remember now. And you will know that your IQ, your intelligence level has gone up. พี่แสดงความขอบคุณต่อพี่อิงทุกคนที่อยู่ในวันนี้นะคะเพื่อช่วยพี่ในการเอา implant ออกนะคะแล้วก็หลังจากนี้อีก 2-3 วันนะคะลองให้พี่กลับมาฟังเจอร์นี่นี้อีกครั้งโดยที่ไม่มีอะไรรบกวนนะคะพี่จะได้จำได้อะไรได้ขึ้นอีกเยอะเลยและพี่ก็จะรู้ว่า IQ และความฉลาดของพี่เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเยอะมาก So send out the hue a little bit before you go drift off to sleep every night, and ask Don Tim and Lam Tim and some of the other beings you've met here to assist you, and they'll continue to do it. ส่งฮิวไปสักระยะหนึ่งนะคะก่อนที่พี่จะนอนนะคะแล้วบอกให้ดอนเทียมกับแลนเทียมหรือบีอิงอื่นที่เขาออกเจอนี่กับเราในวันนี้เขาจะเข้ามาช่วยเหลือพี่ต่อ And when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ Ooh. That is a secondary implant removal journey, the real นี่คือ deal. การเอา secondary implant ออกอย่างจริงจังจริงๆเลยนะคะ It cannot be reversed. ไม่สามารถเอามาฝังใหม่ได้แล้วนะคะ This is a good thing. เป็นสิ่งที่ดีมาก When you go on a group journey, we'll go much further out, much further up. And that's where you acquire turning on higher faculties you once knew that don't have anything to do with implants. They were shut down or turned off by you for one reason or another several billion years ago. เมื่อเราไปออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันนะคะจะทำให้พี่มีประสบการณ์ที่เหมือนกว้างใหญ่นะคะแล้วก็กลับขึ้นไปรู้อีกเยอะเลยตั้งแต่ต้นกำเนิดของเรานะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ความสามารถที่พี่จะจดจำได้เพราะมีบางอย่างที่บล็อกมันไว้นานมาแล้วเหมือนกันตั้งแต่เรามันประสบการณ์กันที่นี่ These higher faculties of knowing are a natural part of the Atma. You come from the source itself. You're made of the same energy, which means when I ask you this question, how old are you? I'm not talking about your physical body. เพราะความสามารถของพวกเรามีกันมาแต่ต้นกำเนิดอยู่แล้วเพราะเราก็คือสร้างจากสนามพลังงานของพระผู้สร้างทุกประการนะคะเวลาที่สกอตถามว่าเราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ถามคำถามเล่นๆหมายถึงร่างกายนะแต่คำถามคือตัวตนที่แท้จริงของเราอายุเท่าไหร่แล้ว You're a spherical Atma made of an energy that's not nuclear, not atomic. It's no molecules, no atoms. It's not nuclear. It's not radioactive. It's an energy behind all that. พระแอตมาของเราเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะไม่ใช่นิวเคลียร์ไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่อะตอมไม่ใช่พวก radioactive อะไรทั้งนั้นเลยนะคะเป็นอะไรที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง As an Atma, you were there with all of us at the beginning before the lower worlds of time and space were even built. แอตมานะคะเราอยู่ด้วยกันที่นั่นตั้งแต่แรกนะคะอยู่กับพระผู้สร้างด้วยกันตั้งแต่แรกก่อนที่จะมีการสร้าง lower worlds The true part of you is still there, never left. ความจริงในส่วนหนึ่งของพี่ก็ยังอยู่กับพระผู้สร้างไม่เคยจากไปไหน We are multidimensional capable Atma beings. We get more than one place at one time, running more than one body. เพราะเราคือแอตมานะคะเราสามารถอยู่ได้หลากหลายมิติแล้วก็มีร่างกายได้หลากหลายร่างกายในเวลาเดียวกัน You used to know this stuff really well. พี่เคยรู้เรื่องตรงนี้มาอย่างดีแล้วนะคะ Now we'll bring this recording to a close now.